Гьал умавиял абун гӀурусазги абула, амайядал абула гьазда, амайядал гьал гъозул чи, гъозухъаб власть бугеб мехалъ исламалъул. Цо пуланав къази вачӀунев вуго гъоб бакӀалъул шагьаралъул имамасухъе. Жинца дила гьаб жиндир къазилъи, судьяха гьав, гьеб нахъе кьолеб бугила жинца. Щай нахъе кьолеб цӀехолеб гъосда, жиндир кканила гьадинаб жо. Жиндир метер суд гьабулеб къоялъ къаси жиндихъе рачӀанила, вачӀанила цо пуланав чи, рутӀаб, свежий чамасдакги босун, жиндие свежий чамасдак бокьулелъиги лъан, гъобги босун вачӀанила жиндихъе пуланав чи, дуе гьаб жо битӀараб бугин пуланав чияс. Жинда гъов пуланав чи ватанила метер суд гьабизе бугев чи. Гьанже къазияс гъодинаб жо къабул гьабилищха, къабул гьабизеги бегьуларелъул, гьав кӀиго гьоркьоб хӀукму къотӀулев чи вуго гьав, гьас абулеб жинца гьеб жо къабул гьабуларо, нахъе босе. Нахъе гъос гъобги босичӀо, гьанже нахъираб къоялъ суд гьабулеб мехалъ, асда гьадаб кӀиго дагӀбадулазул цояв лъалев вуго асда, гьаб жинде чамасдак битӀарав чи вукӀин хадув. Ас гъоб битӀун бачӀараб чамасдак босун гьечӀо, босун гьечӀонаниги асда гьас бицунев вуго жиндирда халтанила жиндир ракӀ гьетӀулеб букӀин гьадаб жиндие чамасдак кьезе ракӀалда букӀарав чиясдехун. Гьединаб цинги хӀукму къотӀизе ккараб бакӀалда ракӀ цо рахъалде гьетӀулев чи къазилъун вукӀине бегьуларо, дун нахъе вахъе къазилъидаса абун вачӀун вуго гьав чи имамасухъе гӀарзалъ. Гьелеб жо буго, диналъул вацал, ислам. Гьеб жо жакъа нилъее цӀакъ гӀолеб гьечӀеб рахъ, ритӀухълъи, гӀадиллъи.